Hola, hola, ¿qué tal? Les presento un breve unboxing de esta nueva película de DreamWorks y 20th Century Fox, Los Cruz. En esta película es doblada por Eiza González y Alfonso de Rey. No recuerdo el actor. Vamos a abrirla. Ay. En el lado izquierdo tenemos el Blu-ray de los Cruz, aquí está, y en el ladito derecho tenemos el DVD de los Cruz. Bueno, este fue este breve unboxing de esta nueva película de DreamWorks, Los Cruz. Próximamente daré la reseña de esta película, la actualización de esta película y de Teen Beach Movie. Gracias.